Geniş, kurak bir ovada duruyorsunuz, rüzgar taşların üzerinden sessizce esiyor. Yine de burada eski Amerika'nın en büyük şehri, 125,000 ya da daha fazla nüfusa sahip, hala gizemli bir şekilde yükselmiş. Halkının dilinden, adından veya yöneticilerinden hiçbir şey bilmiyoruz. Azteklerin verdiği Teotihuacan ismini bile kentin çöküşünden 700 yıl sonra harabeyle karşılaştıklarında koydular. Tören merkezi kasten yakılmıştı. Denizden 2000 metre yüksekte, Meksika platosundaki kuru havzada kurulu Teotihuacan'dı burası. Nefesimizde ince bir hava, şehrin ortasından düz bir hat üzerinde uzanan geniş taş yolun toz kokusunu taşır. Bu özenle planlanmış bir metropol büyük yolu, devasa basamaklı Güneş piramidi ile Ay piramidi arasından ok gibi geçer. Bu yüzeyler sıva ile kaplanıp renkli boyanmıştı. Şimdi çıplak taş duvarlar yüksek dağ güneşini emer ve yalnızca devasa boyutları onları yükselten elleri anlatır. Uzakta uyuyan, yanar dağlarla çevrili, kuru ve yüksek bir yayla içinde duruyorsunuz. Burası kesinlikle orman değil. Milattan önce 100 civarında kaynaklarından ve verimli kenarlarından etkilenerek burada bir yerleşim ortaya çıktı. Yüzyıllar içinde bu mütevazı kasaba taş taşı taş, sıva sıva eklenerek Amerika kıtalarının tarihindeki en büyük kente dönüşür. Topraktan yükselen, bir yerin önce şehir, sonra bir güç haline gelmesini müjdeleyen sürekli bir vızıltı duyulur. Şehir, şaşırtıcı bir titizlikle, özenle belirlenmiş bir düzen içinde, hafifçe doğuya doğru yönlendirilmiş bir biçimde ortaya çıkar. Yaklaşık 2000 duvarlı apartman kompleksi, taş ve sıva ile örülmüş sağlam evlerde on binlerce sıradan insanı barındırır. Bu, antik dünyaya göre olağanüstü cömert bir yaşam tarzıdır. Yüksek sıva duvarlarla çevrili düzenli sokaklarda yürürken, yoğun bir kalabalığın mırıltısı her yerde duyulur, her ailenin hayatı, doğmadan çok önce çizilmiş plana göre kendi sessiz kapısının ardında devam eder. Şehrin 2,5 kilometre uzunluğunda, 40 metre genişliğinde tören omurgası, geniş basamaklı platformlarla süslenmiş bir şekilde uzanır. Yüzyıllar sonra Aztekler bu platformları mezar sanıp Ölüler Yolu'na ad verirler. Fakat bunlar aslında mezar değildir. Geniş taş yol üzerindeki ayak sesleriniz, bu yapıların tören yürüyüşleri ve ritüeller için yükseltilmiş, yüzyıllar süren bir yanlış anlaşılmanın adı olduğunu hatırlatır. Her şeye hükmeden Güneş piramidi, göğe tırmanan devasa ve eğimli bir kütledir. Taş ve sıva ile kaplanmış, moloz ve kerpiçten inşa edilen piramit, yaklaşık 65 metre yüksekliğe yükselir ve 220'ye 230 metre civarında bir taban alanına sahiptir. Elinizi ona değdirin, yer altındaki tünelin ağzından süzülen serin esinti, derin bir boşluk odasına ulaşır. Bu mağara, onun yapıcıları için dünyanın doğduğu kutsal bir başlangıç noktası olmuş olabilir. Ölüler Yolu'nun kuzey ucunda kat kat yükselen Ay piramidi, arkasında duran gerçek bir dağla çerçevelenmiş biçimde yükselir. Katmanlı taşının içinde adak mezarları, kurban edilen erkek ve kadınlar, değerli sunaklar ve jaguar ile kartal kemikleri bulunur, her yeni genişleme kutsanır. Burada inşa etmek, ibadet etmenin bir yolu olmuştu. Her yeni katman, yaşam ve hazinelerle mühürlenip toprağa geri veriliyordu. Tüylü Yılan'ın tapınağı, Meksika Vadisi'ndeki büyük duvar içinde, milattan sonra 152 yıllarında yükselerek bakışları üzerine topluyordu. Cephe, çıkıntı yapan taş başlarla, oyulmuş deniz kabukları arasında yükselen tüylü yılanlarla, su ve gökyüzünün sembolleriyle can bulur. Altında ise toprak, hüzünlü bir sır saklar. Tapınak yükselirken yüzü aşkın bağlanmış beden, sıra sıra gömülerek toplu adak töreni oluşturur. İşte aynı taşa işlenmiş güzellik ve fedakarlık, bir ibadetin iki yüzü. Gördüğünüz her köşede aynı mimari fikir yankılanır. Talu tablero adlı eğimli taban, üzerine çerçeveli dikdörtgen bir paneli yerleştirir.
Tablero ve 2 blok her platformun yüzeyine istiflenir, şehrin üzerine keskin gölgeler çizer. Teotihuacan bu stili icat etmemiştir, fakat benimseyip geliştirmiş ve yaymıştır. Geniş, alçak, basamaklı profiller Mesoamerika'nın mimari imzası haline gelmiş, bu yapı dili bölgenin çok ötesine taşınmıştır. Doruk noktasında, bu gri bir harabe değil, renklerle yanıp tutuşan bir şehir. Derin kırmızı sıva ile kaplı yüzeyler, düz ve cesur profillerle boyanmış duvarlarda kırmızı, okşayan sarı, yeşil ve mavi duvar resimleri ışıldar. Atölyelerde, Paçuca madenlerinden getirilen değerli yeşil obsidyen işlenip tüm Mezoamerika'ya gönderilirdi. Güneşte parlayan kırmızı şehir, sayısız bıçağın ışıltısı ve zenginliğin simgesiydi. Teotihuacan'ın tüm ihtişamına rağmen tek bir kralın adı bile anılmaz, hiç kral mezarı veya yönetici portresi yoktur. Aynı çağın büyük Maya şehirlerinde yürürken her bir anıttan krallar seni izler. Duvarlar görkemli ama yüzsüz, hükümdarın yer alması gereken yerde yalnızca boşluk vardır. Araştırmacılar, bu şehrin tek bir kral yerine meclisler ya da güçlü aileler tarafından ortak yönetildiğini düşünüyor. Bu, kaybolmuş şey olabilir. Şehrin kendisi değil, okuyamadığımız bir yönetim biçimi. Yaklaşık 2-0 duvarlı bir komplekse, Tetitla ya da Tepantitla girince şehir bir anda yakına gelir. Güneş gören avluların havasında yemek ve çopal dumanı var. Pürüzsüz zeminlerde yürürken, geniş ailelerin yaşadığı mutfak, atölye ve tapınaklar geçiliyor. Antik dünyada sağlam taş dairelerde sıradan halkı böyle barındırmak nadirdi. Şehir sadece tanrılar için değil, sokaklarını dolduran birçok insan için inşa edilmişti. Teotihuacan, Mesoamerika'nın dört bir yanından insanı kendine çekiyordu. Zapotekler ve Maya tüccarlar gibi farklı halklar şehre yerleşerek kendi mahallelerini oluşturdular. Dinleyin, sokaklar aynı anda birçok dili taşır. Pazar tezgahlarında yabancı çömlekler dizilir. Tüccarların kakao, tüy, yeşim ve siyah volkanik camla yüklü paketleri kalabalığın içinde ilerler. Bu, yarı bir dünyayı bir taş ızgaraya toplayan kozmopolit bir başkent. Tepantitla duvarlarında turkuaz ve kırmızı, su cennetini betimler. Büyük bir ön figür, açık elleriyle su ve tohum akıtıyor. Onlarca yıldır büyük tanrıça olarak anılıyor ama bu kimlik tartışmalı. O bir tanrıça, fırtına ya da su tanrısı olabilir ya da henüz adını bilemediğimiz bir şeydir. Yakınlarda gözleri büyük fırtına tanrısı Tlaloc şehrin sanatında belirir. Bu boyalı duvarlar çok şey anlatıyor, gizledikleri kadar. Tüylü Yılan Tapınağı'nın altında şu ana kadar 137 bulunmuş, toplamda 200 kadar ölüye adanan mezar var. Birçoğu genç erkek, elleri bağlı, obsidyen bıçaklar ve kabuk süslerle gömülmüş. Kemik kimyası şehirden uzakta doğduklarını gösteriyor. Savaş esiri mi yoksa ayin için seçilmiş kurbanlar mıydı? Bu hala tartışılıyor. Kesin olan tek şey bu tapınağın inşası için çok sayıda insan hayatının feda edilmesiydi. Zirveye ulaştığında Teotihuacan'ın etkisi yüzlerce kilometreye yayılmıştı. Uzun ticaret yolları boyunca malları, Talut Tablero mimarisi ve elçileri uzak şehirlere, hatta Güneydoğu'daki Maya topraklarının derinliklerine kadar ulaşmış, oyulmuş anıtlar, batıdan gelen büyük bir gücün yabancılarının gelişiyle doluydu. Birkaç yüzyıl boyunca adı ne olursa olsun, tüm Mezoamerika'yı etkileyen hakim bir güç olan bu şehir, büyüklüğüne rağmen ticaret, otorite ve çok sayıda halkının emeğine kurulu hassas bir dengeyle ayakta duruyordu. 6. yüzyıla gelindiğinde sıkıntı belli olmaya başlar. Kalabalık sokaklarda yürürken düzenli telaşın altında bir huzursuzluk hissedersiniz. Depolar beklenenden daha azdır. Kurak bir havzayı zorlayan büyük bir şehir, artık onu bir arada tutan ince dengeyi sarsabilecek her türlü şoka karşı savunmasızdır.
550 yılında bir öfke patlaması yaşanır, şehrin tören merkezi, büyük caddedeki tapınaklar ve Cudadere içi ateşe verilir, harap edilir. Tapınağın merdivenlerindeki alevi, kırık heykeli, caddeyi örten dumanı neredeyse hissedebilirsiniz, ancak unutmayın, yıkım seçicidir. Elit ve kutsal binaları otoritenin sembollerini hedef alıyor, sıradan yapıları büyük ölçüde koruyor. Bu rastgele bir yağma değil, amaçlı bir eylem. Şehrin kalbini kim ateşledi? Burada bilim insanları iki yorumu yan yana tutar. Birincisi, iktidarın anıtlarını ateşe veren içsel bir ayaklanmadır. İkincisi, 535-536'da gökyüzünün karardığı, hasatların yıllarca başarısız olduğu ve her toplumu çatırdatan bir iklim krizi. Belki bunlardan biriydi. Belki ise kıtlık öfkeyi körükledi. Henüz kesin olarak söyleyemiyoruz. Şehir tek bir gecede yok olmaz, 7. ve 8. yüzyıllarda nesiller boyu halkı dağılır. Halkı dağılır. Büyük komplekler boşalıyor. Atölyeler sessizliğe bürünüyor. Yabani otlar büyük caddeye sızıyor. Sıva çatlak veriyor. Duvarlardaki parlak boya renk renk dökülüyor. Amerika kıtasının en büyük şehri yavaşça yok oluyor. Felaket tek seferde değil, bir zamanlar her avluyu dolduran yaşamın sessiz sönüşünde oldu. Yüzyıllar sonra başka bir kavim harabelere ulaştı. Aztekler, dev piramitlerin eski, yıpranmış ve boş olduğunu görünce hayran kaldı. Burayı bir hac yeri yapıyor, eski taşlara adaklar bırakıyor ve dev tepelerin altında ufacık kalıyorlar. Şehre bugün kullandığımız Teotihuacan, yani Tanrıların doğduğu yer adını veren de onlar, yapıcılarını asla tanıyamayacak kadar geç gelen ziyaretçiler. Bu antik Amerika'nın en büyük kentini yerle bir edenlerin kimliği ise hala bir sır. Kendilerini ve büyük şehirlerini öyle adlandıranlar artık yok. Şehri, onlar hiç duymamış bir sonraki halkın sözcüğüyle adlandırıyoruz. Başarıları yaşar, isimleri ise silinir. Kendi çağımızda arkeologlar, Teotihuacan'ın Güneş Piramidi ve Tüylü Yılan Tapınağı'nın altına tüneller açarak sunaklarla yüklü odaları keşfeder. Jade ve kabuk, obsidiyen bıçaklar, cilalı pirinç aynalar, isimleri kaybolmuş ellerin büyük özenle koyduğu nesneler. Lambanın ışığında, serin ve nemli karanlıkta her bir parça kadim tozdan temizlenir. Seslenişi gizemli bir halktan gelen bir mesajdır. Çünkü onlar bize bir kelime bırakmadılar. Yazı olmadığından, bu şehir taşlarından, duvar resimlerinden ve kemiklerinden okunur. Sessiz laboratuvarlarda, antik dişlerde saklı kimya, uzaktan gelenleri ve bu piramitlerin altında doğmuşları ortaya koyar. Çömlek, pigment ve iskelet parçaları yavaşça birleştikçe bütün bir metropolün resmi şekillenmeye başlar. Hiç kraliyet adı, hiç hükümdar yüzü yok. Şehir konuşur, inşa edenler sessiz. Bugün o muhteşem piramitler, güneş batarken, kuru ve yüksek ovada son ışıkları yakalayarak dimdik durur. Rüzgar ise Meksika Vadisi'nde yüzyılların sessizliğini taşır, hiçbir isme rastlanmaz. Bu kadar büyük bir şehir, onu yapanların hafızasından silinip sırlarını korur, Teotihuacan'ın hayreti budur. Taşları alacakaranlığa bırakıyoruz. Yine bize katılın, kaybolmuş bir başka dünyaya doğru yürüyelim.